Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта Вести интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян манӑн ӗҫтеш, Чӑваш радио корреспонденчӗ Альбина Фомина. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр сире те, Алексей, тата ырӑ кун радио итлекенсене, телекуравҫӑсене. Альбина Дмитриевна, малтанах сире нумай пулмасть иртнӗ ҫуралнӑ кунпа, юбилейпе саламлатӑп. Тавах, Алексей, тавах пурне те. Ҫак кунсенче эпӗ, чӑнах та, нумай салам сӑмахӗсем, ырӑ сӑмахсем илтрӗм. Ҫавӑнпа пурне те тепӗр хут тав тӑвасшӑн, радио итлекенсене те, телекуравҫӑсене те вӗсем шӑнкӑравласа та ҫавӑн пек саламларӗҫ. Эпир ӗнтӗ ку, шутлатӑп, тата малалла ӗҫлеме хавхалантаракан сӑлтав. Чӑнах та сире радио итлекенсем кӑна мар, телекуравҫӑсем те аван пӗлеҫҫӗ. Кӑна эп пӗр ӳстермесӗрех калатӑп, нумайӑшӗ сире тав тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир профессире тӑрӑшса нумай ҫыннӑн пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшнӑ, пулӑшатӑр та. Аса илсе савӑнмалли ырӑ ӗҫ сахал мар вӗт. Чӑнах та сахал мар. Хамӑн ӗҫе эп ҫавӑншӑн юрататӑп та пуль. Ҫынсене пулӑшма пултаратӑп хамӑн ӗҫпе те. Акӑ пӗррехинче ҫавӑн пек эпӗ ӗҫе килетӗп. Ӗҫе килнӗ май машинӑпа ҫӳретӗп те ӗнтӗ. Хмельницкий урамӗпе анатӑп машинӑпа. Ҫул урлӑ пӗр ватӑ кинеми. Вӑл хӗллехи вӑхӑтраччӗ. Ача туртса ҫӳремелли коляска тепӗр ҫавӑнпа вутӑ туртса каҫать. Сӗтел-пукан фабрикинчен ҫавӑнтан илсе каҫать пулнӑ вӑл. Вара ҫав васканипе машин киличчен, ҫитиччен каҫса тарас тесе васканипе вӑл ун веҫех саланса карӗ те тӑкӑнчӗ. Ҫавӑнпа паллашса карӑмӑр, вӑл пулнӑ пирӗн салтак арӑмӗ пулнӑ. Упӑшки ун вилнӗ, инвалид пулнӑ, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Ҫавна хваттер паман ӑна ҫав хваттер илме пулӑшма май килчӗ. Ҫавӑн пек ырӑ ӗҫсене курсан, паллах ӗнтӗ вӑл чунра та, хамӑра та кӑмӑллӑ. Унтан нумаях пулмасть тата пӗррехинче килчӗ мӑнукӗпе пӗр чӗлхе тупайман та, темле манерлӗ каллех хваттер ыйтӑвӗпе. Вӗсене ҫавӑнта ҫемьери хутшӑнусене те татса пама пулӑшма май килчӗ пек. Хамӑн ӗҫе ҫавӑншӑн юрататӑп та пуль эпӗ, ҫавӑн пек пулӑшма та май килет ҫынсене хамӑн ӗҫпе. Эпир мӗншӗн ӗҫлетпӗр? Эпир ҫынсемшӗн, телекуравҫӑсемшӗн, радио итлекенсемшӗн ӗҫлетпӗр. Журналист ӗҫӗ халӑха ырӑ тӑвасси. Унсӑр пуҫне ялсенче мӗн чухлӗ ӗҫ-ха усӑллӑ тунӑ ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарса кӑна аса илсен мӗн чухлӗ ҫапла вӗт? Вӑл ҫапла, ялсенче чӑнах та хуҫалӑхсенче ӗҫлекенсен мӗн чухлӗ маттур ҫынсем пирӗн. Паянхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра та вӗсем ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ, ҫавсене кӑтартса. Хӑйсен вӗсен пултаруллӑ, хӑйсен аллипе вӗсем тем те тытса тӑваҫҫӗ. Акӑ Красноармейски районӗнчех, Муркаш районӗнче вӗсем тӗрлӗ техникине тӑваҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнче кайса килтӗмӗр те мӗн кӑна тумасть пуль вӑл Вячеслав маҫтӑр пур. Мухтавлӑ ҫынсем паллах нумай. Тата Кашни районтах пур пуль? Кашни районтах чӑнах та. Унта уйрӑмах вӗсем ватӑрах, аслӑрах ҫынсем те Мӗнле кӑна ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттернӗ вӗсем. Паянхи вӑхӑтра та вӗсем малаллах талпӑнаҫҫӗ, вӗрентсе пыраҫҫӗ, малаллах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавсем ҫинчен те кӑтартса пыратпӑр, каласах тӑратпӑр унта. Элӗк районӗнче калӑпӑр. Вӗсем пӗр ҫӗре пуҫтарӑннӑ, пӗр вӗсен ватӑсен клубӗ темеҫҫӗ вӗсем, аслӑрах ҫултисен теҫҫӗ, хӑйсене ватӑ темеҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та вӗсем тепӗр чухне ҫамрӑккисенчен те ирттереҫҫӗ вӗсем, вӗсене тӗслӗх кӑтартса пыраҫҫӗ вӗсем. Эсир халь кашни эрнерех пилӗк кӑларӑм хатӗрлесе пыратӑр. Уйрӑмах телекуравҫӑсем ҫула тухсан кӑларӑма юратаҫҫӗ, итлеҫҫӗ пурте. Ҫапла. Ҫак тата ытти проектсем пирки кӗскен каласа парар-ха эппин. Чӑнах та ҫавӑн пекех эрнере эп ӗнтӗ хатӗрлесе пыратпӑр пилӗк кӑларӑм терӗр. Вӑл ҫула тухсан Ҫула тухсан ӗнтӗ унта эпӗ темисене илсен унта тӗрлӗрен. Унта эп уйрӑмах районсем тӑрӑх ҫӳретӗп те вӗсем ҫавӑнта пурӑнакансем ҫинчен каласа кӑтартатӑп. Мӗн тери интереслӗ ҫынсемпе кӑна тӗл пулмастӑн пуль. Тепӗр чухне ҫивӗчрех ыйтусене те ҫӗклеме тӳр килет. Пирӗн паянхи пурнӑҫра ҫӑмӑл мар ыйтусем те, татса паман ыйтусем те сахал мар. Эпӗ вӗсене ӗнтӗ май килнӗ таран каллех тирпей-илем кӗртесси пирки хальхи вӑхӑтра та тӑвӑн ҫӳп-ҫап, унта тӳлемелле-и, тӳлес ҫук-и, мӗн тумалла, ҫав ыйтӑвсене те ҫӗклетпӗр те. Уйрӑмах ӗнтӗ эпир ҫав ыйтусене ҫынсем урлӑ кӑтартатпӑр. Мӗнлерех татса пама май пур. Ҫула тухсан кӑларӑм вӑл кашни тунтикун ир ҫинче ҫичӗ сехет ҫурра тухса пырать. Унтан пур ман тӳсӗм кӑларӑм. Кунта ӗнтӗ каларӑм территорисене тирпей-илем кӗртесси тата уйрӑмах унта пирӗн социаллӑ ыйтусем. Унта ветерансем, унта пенсионерсем, вӗсен ыйтӑвӗсем. Ку тӗлӗшпе те пирӗн халӗ татса паман ыйтусем те пур-ха. Акӑ халь эпир килес ҫул Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑватпӑр. 75 ҫул. Ҫавна май кунта вӑрҫӑ ачисем тесе каланӑ. Ҫавсен ӗнтӗ вӗсен пӑртак кӳренӗвӗ пур. Вӑлсем паянхи кун та пирӗн манӑн почтӑра та вӗсем сахал мар. Мӗнле те пулсан ӗнтӗ майлаштарса ҫын пек вӗсене ҫак ыйту вӗсен ыйтӑвӗсене кӑтартса паратпӑр ӗнтӗ. Унтан тата ман икӗ вырӑсла кӑларӑм пур. Вӑл пирӗн те право йӗрки. Йӗрке, ҫав законсене ӑнлантаратпӑр эпӗрсене. Каллех кунта ыйтусем, вӗсен ыйтӑвӗсем ҫине хуравлатпӑр. Мӗн хумхантарать паянхи, мӗн ӑнланмасть вӗсем. Унта имею право тата новости прокуратуры тетпӗр. Тата вӑл ман тепӗр кашни эрнекун ир ҫинче улттӑ иртсен тухать эфира, радиоэфира. Вӑл пирӗн чӑваш тӗнчи. Кунта вара пирӗн те культура, чӑваш халӑхӗ, вӗсен фольклор та пур, юрри-ташши, ҫавсем ҫинчен каласа паратпӑр. Тата унсӑр пуҫне эпир вӗт-ха мероприятисене те тухса ҫӳретпӗр. Вара ӗнтӗ кӑнтӑрлахи вӑхӑт валли те тата ытти вӑхӑтра та ҫавӑн пек паян пулнӑ событисем пирки, пулӑмсем пирки вӗсене вара паян, ыран каласа кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех пӗтӗм республикипех чупатпӑр. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир ялсенче радио пралукӗсене касса кайнӑранпа нумай ҫынран илтетпӗр халӗ сире итлейместпӗр вӗт-ха эпир тенисене. Каласа хӑварӑр-ха, мӗнле майпа халь чӑваш радионе итлеме пулать? Вӑл чӑнах та ҫавӑн пекех. Эп астӑватӑп хам та, вӑл эпир ача чухне ӳснӗ чухне те кашни килте радио пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсене ҫавсене татса пӗтерчӗҫ те ун хыҫҫӑн питӗ нумай ҫавӑн пек ялта уйрӑмах пурӑнакансем тӑрса юлчӗҫ ниме хыпарсӑр. Хальхи вӑхӑтра итлетпӗр FM частота ҫинче вӑл. Кӑнтӑр енчи районсем пире УКВ частота ҫинче те итлеме пултараҫҫӗ. Ку халь ҫӗнӗрен ӗнтӗ тата пирӗн те цифра майӗпе телевидени те ҫав май ҫине куҫрӗ те, радио та. Хальхи вӑхӑтра тата пире телевидени ҫав урлӑ та итлеме пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, тарелка теҫҫӗ вӗт-ха ӗнтӗ. Вӗсем ҫинче те унта радиоканалсем те пур. Унта чӑваш радиона та итлеме пултараҫ. Пире итлеме пултарайманнисем те халь вара тепӗр хут пире мӗн тӑваҫҫӗ, итлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Тӑвай районӗнчен шӑнкӑравлать те пӗр хӗрарӑм. Калать те, питӗ хитре чӑвашла калаҫать. Вӑл калать, эсир мана тет, интеллигент тесе шутлаттӑр пуль-ха тет, капла тет, каланӑран тет. Эп тет, ахаль колхозник анчах пулнӑ, халь пенси ҫинче эп тет. Вара тет, тав туса калать, ҫавӑн пек лайӑх передачӑсене тет. Чӑваш радио передачисем вӗсем чӑнах та тет, унта чӑн-чӑн профессионалсем ӗҫлени курӑнать, туяппӑр эпир тет, тата тав туса калаҫаҫҫӗ. Апла пулсан пире итлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн ӗҫ вӗсене кирлӗ. Апла пулсассӑн чӑваш радионе темле майпа та итлеме пулать. Телевизорпа та, ахаль килти радиопа та. Пралук касни вӑл ним те мар апла пулсан. Ҫапла, хальхи вӑхӑтра чӑрмав мар вӑл. Ҫӗнӗлле. Ҫӗнӗлле, хальхи вӑхӑтра чӑнах та вӑл чӑрмав мар. Ӑна ҫӗнӗлле итлеме пулать. Халь итлеҫҫӗ те. Альбина Дмитриевна, телекуравҫӑсене хӑвӑрӑн биографипе те кӗскен паллаштарӑр-ха. Вӗсем пӗлеҫҫӗ те пулӗ-ха ӗнтӗ. Вара эпӗ Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Пуканкасси ялӗ питӗ хитре вырӑнта ларать. Пирӗн тата урамӗ те шыв тепӗр енче ларать те ӑна Заречная тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑнӗ мана питӗ килӗшет. Эп унта шкул пӗтернӗ пирӗн Ярмушкара. Ман питӗ спортсмен пулас килетчӗ. Вара эп Ленинграда, ун чухне Ленинград пулнӑ, Ленинграда Лезговт ячӗллӗ института, физкультура институтне вӗренме кӗме кайнӑ. Шел, унта эп биологи предмечӗпе виҫҫӗ илнӗ те ман балл ҫитмерӗ те вара ӗнтӗ вӗренме кӗреймерӗм унта. Апла юрать терӗм, каялла килтӗм те кунта тепӗр ҫулне вара Чӑваш патшалӑх университетне историпе филологи факультетне ун чухне пирӗн журналистика факультечӗ пулман. Эпир унта чӑваш чӗлхи уйрӑмӗнче вӗреннӗ. Унта ӗнтӗ специализаци журналистика пулнӑ. Ҫавӑнта вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн тата вӑл вӑхӑтра вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн направлени теҫҫӗ. Ятарласа штат пулсан ӗҫлеме яратчӗҫ. Мана Элӗк районне хаҫата ӗҫлеме ячӗҫ. Малтан корреспондент илчӗҫ, тепӗр уйӑхран ял хуҫалӑх пайӗн заведующине лартрӗҫ. Кайран Элӗкре виҫӗ ҫул ӗҫлерӗм те кайран Вӑрнар районне куҫрӑм. Унтан вара ун чухне тата пирӗн парти пулнӑ, пире мана ӗҫлеме ячӗҫ. Ял хуҫалӑх техникумӗ Вӑрнарта, ҫавӑнта ӗҫленӗ кунта. Студентсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ тата унта вӑл ӗҫлекен пайӗсем, рабочисем те пурччӗ те вӗсемпе пӗрле ӗҫлеттӗмӗрччӗ, комсомол теттӗмӗрччӗ ӗнтӗ, ҫав ӗҫре ӗҫленӗ. Унтан кайран ӗнтӗ вара мана каялла куҫарчӗҫ мӗне редакцине. Суйларӗҫ. Ун чухне пирӗн туса хучӗҫ районта Вӑрнар районӗнче радио редакцине уйрӑмӑн. Пӗлетпӗр вӗт-ха, пирӗн ҫӗршывра тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулсенче тем пӑтӑрмахӗ пулса иртрӗ те ҫӗршыв саланса карӗ. Ҫав вӑхӑтра районти радиовещанисене пӗтерчӗҫ те пирӗн районта вара уйрӑм редакци туса хучӗҫ радиовещани. Мана ӗнтӗ редактор тӗп редактор пулма лартрӗҫ. Ҫавӑнта эпир сакӑр ҫул ӗҫлерӗмӗр. Кунта каллех питӗ интереслӗ. Ҫамрӑксемпе те, аслисемпе те тӳрӗ эфирсем те йӗркелеттӗмӗрччӗ. Пӗрер сехет тӳрӗ эфир ирттереттӗмӗрччӗ. Питӗ интереслӗччӗ. Вӑл ҫав ӗнтӗ мана хама кӑмӑла кайнӑран ӗнтӗ ҫавӑн пек йӗркелесе пыма май килнӗ пуль-ха ӗнтӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах йӗри-тавралла ҫавӑн пек интереслӗ, пултаруллӑ ҫынсем хӑйсемех пыратчӗҫ те. Унтан кайран вара мана Вӑрнарти издательство ҫурчӗн тӗп редакторне директора лартрӗҫ. Кайран вара ӗнтӗ кунта унта ӗҫлеме чӗнчӗҫ те сӗнчӗҫ, килсе пӑх тесе. Ун чухне шӑпах корреспондент кирлӗ пулнӑ та. Вӑл пулчӗ вара 2010-мӗш ҫулта. Вара сисмерӗм те вунӑ ҫул иртсе те карӗ. Ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫланӑранпа эп ҫавна май кунта тав туса хӑварасшӑн мана ҫавӑн пек сӗннӗшӗн компани пуҫлӑхӗн ҫумӗ Елена Ивановна Егорова сӗнчӗ кунта килсе пӑх-ха, тен, килӗшет тесе. Вара чӑнах та ӗнтӗ мана та килӗшрӗ, эп те килӗшнӗ пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа мана ӗҫе илчӗҫ те ҫавӑншӑн тав туса хӑварасшӑн. Чӑнах та питӗ интереслӗ ӗҫ. Манӑн сирӗн малаллахи ӗмӗтсем пирки те ыйтас килет. Сирӗн умра халь мӗнле тӗллевсем? Ӗмӗчӗсем пур вӗсем. Тӗллевсем те сахал мар, вӗсене пурнӑҫлама вӑй-хӑват кӑна ҫиттӗрччӗ. Эп ҫакна калаҫу пуҫламӑшӗнче асӑнтӑмӑр. Ҫынсене пулӑшма пултарни ҫав ҫӗнӗ вӑй-хӑват хушать вӑл. Ман ытларах та ытларах ҫынсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене пулӑшма, ҫавӑн пекех районсене тухса ҫӳреме умра ҫӗнӗ передачӑсем, ҫӗнӗрен темӑсем, урӑхларах ҫыхӑннӑ хамӑр йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ темӑсем ҫӗклесе ҫавӑн пек передачӑсем хатӗрлес кӑмӑл ӗнтӗ, паллах, пирӗн телекуравҫӑсемпе, радио итлекенсемпе пӗрле вӗсем ыйтӑвӗсене шута илсе ҫавӑн пек передачӑсем хатӗрлесе пырса ҫынсене усӑллӑ ӗҫ тӑвасчӗ. Ҫав тӗллев. Унсӑр пуҫне эсир обществӑлла ӗҫре те хастар вӗт-ха. Эсир кашни кун ялтан ҫӳретӗр Шупашкара руль умӗнче. Тӗлӗнсе каймалла вӗт халӗ вӑл. Ялтан хула ҫумӗнчен мар, Вӑрнар районӗнчи Пуканкассинчен. Унта эсир мӗнле ӗҫ туса пынине калӑр-ха. Вӑл, чӑнах та, кунта руль умӗнче тенӗрен эп руль умӗнче 29 ҫул ҫӳреп. Таксист пулса та ӗҫленӗ вӗт-ха. Тен, телекуравҫӑсемшӗн вӑл та интереслӗ. Аха, калаҫҫӗ вӗт-ха журналистсен хӑйсенче профессире пулса курмалла тесе чӑнах та вӑл хӑйне евӗрлӗ каллех вӑл интереслӗ ӗҫ. Мӗнле кӑна ҫынпа тӗл пулмастӑн пуль ӑна таксист ӗҫӗнче те нумай ӗҫлемерӗм паллах. Мӗн кӑна курмастӑн, мӗнле кӑна ҫынсемпе курмастӑн пуль. Вӑл кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ интереслӗ. Ҫавна кӑна каласшӑн. Эпир хамӑр ялта Пуканкасси ялӗнче пуҫларӑмӑр обществӑлла организаци туса хутӑмӑр. Унта мӗншӗн кун пек йӗркелерӗмӗр, эп сӗннипе пулчӗ-ха ӗнтӗ вӑл ку. Ҫынсем, унта активлӑ ҫынсем пур. Халь хӑй вӑхӑтӗнче администраци ӗҫлемелле теме пуҫларӗҫ те, йӗри-тавралла ҫӳп-ҫап йӑванма пуҫларӗ унта, ҫум курӑкӗ хамӑра ҫавӑрса илме пуҫларӗ, тал пиҫенӗсем унта пахчасене кӗрсе карӗҫ. Ҫавна май ӗнтӗ айтӑр тепӗр хамӑрах обществӑлла канаш йӗркелерӗмӗр, ҫавӑн пек халӑха пуҫтартӑмӑр, пуху туса ирттертӗмӗр ял халӑхӗпе пӗрле, пилӗк ҫынран ҫавӑн пек активлӑ ҫынсенчен суйласа хӑвартӑмӑр. Унтан вара ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр вара субботниксем ирттеретпӗр, унта ҫыннисемпе, теприсем ӗҫсе супса каяҫ, вӗсемпе те калаҫу ирттеретпӗр, мӗн чӗнсе участковыйсене, милици, полици участковыйне чӗнетпӗр те калаҫусем те ирттеретпӗр, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Унтан ватӑсене хӑйсен уявӗсемпе саламлатпӑр, унта спорт ӑмӑртӑвӗсем те йӗркелетпӗр. Унтан кайран тата мӗнте хӗрарӑмсене ӗнтӗ тепӗр хӗрарӑмсен канашне йӗркелерӗмӗр. Пирӗн унта клуб пур. Вӑл илемлӗ клуб, анчах пирӗн унта клуб работникӗсене, культура работникӗсене чакарчӗҫ пир. Вӗсем унта ҫуккӑ. Хупӑнчӗ те ларчӗ. Вара ӑна хамӑр ҫине илтӗмӗр. Унта ӑна эпир юсарӑмӑр, унта ӑна ӑшӑтса, хутса, ҫутса тӑмалла турӑмӑр. Каллех вӑл хамӑр шутран, тем пек спонсорсем тупатпӑр ӗнтӗ ҫав активлӑ ҫынсенчен. И ҫавӑнта вара йӗркелесе тӑратпӑр. Ӑна тытса тӑратпӑр. Унта пирӗн шашка шахматне те выляма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем пирӗн унта хӑйсен ал ӗҫӗсем тума ҫавӑн пек кружок йӗркелерӗҫ. Унта та пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӗсене те пӗр-пӗринпе хутшӑнни кирлӗ. Тата леш халь юлашки вӑхӑтра мӗн турӗ вӗт-ха модӑна кӗрсе карӗ тепри. Скандинави уттипе вӗсем вара каҫ еннелле пӑртак ӗҫӗсене пуҫтарсан урамӗпе утаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен сывлӑхне те тытса тӑраҫҫӗ. Писатель-поэтсемпе те курса калаҫатпӑр. Унта пирӗн сӑввине те ҫыраҫҫӗ, юррине те ҫыраҫҫӗ хӑйсемех. Юрлаҫҫӗ те, фольклор ушкӑнӗсем пур. Вот ҫавӑн пек интереслӗ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ те ыттисем ҫавна курса вара ӗнтӗ малаллах пире пирӗн опытпа темелле ӗнтӗ паллашма пыраҫҫӗ те. Ку каллех япӑх мар ӗҫ. Вӑл ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Чи хастарри, паллах, эсир хуҫалӑха та вӗт-ха тытса пымалла. Тӗлӗнмелле. Унта хуҫалӑхӗ, унта чи хастарри, унта пурте пӗрле пӗр. Эп анчах мар унта. Хӗрарӑмсем пирӗн активлӑ ҫынсем питӗ нумай. Пирӗн вӑл атте-анне килӗ ҫурчӗ. Унта эпир ҫемьере ҫиччӗн ӳснӗ. Халь пирӗн шел пулин те аттепе анне уйрӑлса кайнӑ пирӗнтен. Ҫав эпир ӳссе ҫитӗннӗ кӳл ҫурт тӑлӑха тӑрса юлать пек туйӑнатчӗ те. Ҫавӑнпа эп вара ӗнтӗ ҫавӑнтах пурӑнатӑп. Йӑмӑк та унта халь пурӑнма куҫрӗ-ха. Вара ҫавӑнта пурӑнатпӑр. Хуҫалӑхне ӗнтӗ тытса тӑратпӑр. Чӑххи-чӗппи те пур, йытти-кушакки те пур темелле ӗнтӗ. Тавах сире паян пирӗн студи хӑни пулма килӗшнӗшӗн, малашне те сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Хӑвӑра тавах. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.